الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كراي حمدك الله عز وجل صلوات وسلام على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اسكري فاميلي وأصحابه Емуправсао кола со џивдингија кале возвишиме порукенцар, ема каја дуња на мукленисар, а веросенсар муслимајн. Аллах ескере навеа пралале на две кераја лафје кеневе пейгамбереске која со пиравела о Аллах Худ алейхиссалам. Којта Аллахова Худ. За да те дика пралален којта Аллахова Худ алейхиссалам мора хариса тиранамен ко Нух алейхиссалам. Ко Нух алейхиссалам, кога заврши салило потоп, кога ресле ко брдо Џудеј, ко Ирак, одорига кана пошминела онево Џивдиб, онево постано ке Светоскор. Енухе алейхиссалам ко бродо синеле тринчаве. Емадала сине Јафес, Хам, Сем. Со деси салило пралален ко моменти кога ресле ко Ирак. Кога ресена ко Ирак, шунгена дја Бабилонска кула. Ојтали паладва прво градња. Соске викинела пе Бабилон, се бе пијачаладава со Аллахи азза ва џел ко моменти менингја очибија сариненгре со неко броди. Тароје пути пошмингете керен различито лафи очаве таро Нух алейхиссалам. Пала секоја старѓа пери страна. А кава очаво таро Нух алейхиссалам Сем, лестар потекнинена о Арапија. Емов населинела пе ко арапски полуостров. А ква Сем пралален, лесинеле јек чаво која со викналасне пе Ирем. Тараква Ирем потекнинела јек племе Ад. Коаква Ад појавињовела, аква пейгамбери амен со спомнинаја Худ. Инаку пралале на кеа случка десињовела ко Јемен. И појаве Худескери алейхиссалам, лескере народоја со кастучињовел, десињовела ко Јемен. Со десињовела каква периоди кога вела каква пейгамбери Худ алейхиссалам, амен вакерјам дека он Нух алейхиссалам, колескоро бродо населинге пе стрикно вернике о муслимањи. Приметинена палко бор вакти, лескоро чаво, па чавескоро чаво нуко трито штарто поколение. Пошминена теменинено пакјаиве. Почминена палем те веруинен идоло поклоникија. Пошминге те кълдинен пе каштенге, баренге. Место таро Аллахи леске те кълдинен пе, он продужинге те паќа на вердел семо Аллахи азза ва џел. Аклама нуша пралален десињовела ква случка ки дис Ирем. О Аллахи азза ва џел керѓа ква народо, те овен најзорало народо ки пуф. Побаре мануша, нели познато амен да каква джини мануш, нели окола баре возраст. Значи не случајно спомни не на савко нешто лафи. Се точно ки права смисла, а савке зорале баре мануша
постоиненас не кјакеа дис Ирем, потошно ко Јемен, позорале мануша лендар на постоинел, емсе кој е клендар дарала сине, ленцар проблемите керен дарана сине. Одоборо Аллах Азза ва Џел дингјален барвалип, o kera lengere sosine sar kera pralalen nasine obishna kera. O kera lengere sine gradime taro altını. O stubie kerengere čisto altını. O dobor raskošno dživdi pesine akale manušen. Taradvazo rali pesu isilen o manuša vastencar hrandena sine peske reke. Em kerge peske to velen reka taro vino, reka taro tuda, jednostavno mangena sine genetiki pufteker. Akva italla dva so pejgamberi aleyhisselam va kergja me umeteske na darava čalo čorolip. Darava me umeteske ako pravdisali loleski dunjaja. Te pravdisali loleske obarvalipe. Tako veleske sebepi obarvalipe te uništinele sarsu uništingaj manušen Anglilende. Емо Аллах Азза ва Џел преку акеа случка, преку аква Хут алейхиселам, мангелате ва керела менге дека барвалипе, бизо Аллахи, бизо имани уништинелат. Ем точно и талва гер. Кас кере чавове на другираши. Е чороленгер, барваленгер, барваленгер. Се те кине и друга скупу и тал. Се овко да дикела разно раскош. И нанесона пробингја. И кјадја ситуација осока пенел, пажете ти кав сад личинела кеа дрога да тела. Ем ка пошминел та срел била чодрон. Ка пошминел те джалко казинија. Рета вера букјака керел. И соко крај овела уништи бе обарвалипе и мука едадескер. Одолеско Аллах Азза ва Џел кава керел е гюнах чаренг. Обратинела пе абменг. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ. Мате мистинено Аллах Азза ва Џел. Кога делане каске не са во барвалипе, дека двајтало леске хајри, бел хуа шеру лехум, а двајтало леске шери, а двајтало леске билачипе, се јутауикунеху ма бехилу бихи јаумел кијам. О трагуа да лесо кади кене ко кијамецко диве, соске, упрало мостие джехнемескоро а чоло барвало, паншел беш одговоринела англало чороло прете колко дженет. Е модел ка пучеле кота заработингјан, сар заработингјан, ко сотрошингјан, акава испитуи бе барваля чало мали со Аллах дингјале, паншел беш упрало мосте джехнемескоро ко. Сариек о крало даралас не бутаро мериве. Приближинелас не пелеске о мериве. Па викинеле чаве оме чаве. Поедадебе каманети си джитуменде. Па керла шаливе кака на кави дуњаја. Мате паронен мана диарат. Место манде лене кечороле чвен кобор кардил платинен леске. Муло окрали. Поха тај то чаве роден аве кој ка келко кабрија чамодат јекрат кадале кобор мангела барвалип.
Никој дарала. Ие каѓар чороло, па сока наша лав беме. А синеле, замислим само јек хер синел, ништо повеќе. Посога наша лав беме таракава. Пока прифатинав. Ракала ке бе мека место тудат кока бъри. Па хајде, кувгја. Пало бишу штар сатија, джана и пуфти и кален, ти кален мануше со паронгеле. Отко пине на летаро ка бъри, очоро лош трафта на шела. Абе аджи кер ти сплатинат от кај наша. На вакер ликерен томаро мали. Абе со уло. Вакер лавала месо цидингјум. Зори тумари бути. Ie ке хереске цидингјум. Пуш леман. Сар кингјумо хер. Дали оптоварингјуме хере повеќе со требела. Па пуш леман кај парвакергјуме хере. Те на кувгјао херке комшијаскери нива те хал бизолескору изъни. Ачали јек хер бишу штар сатја пуш леман. А замислин мантове манте даде скоро барвали, ленто маро барвали пе, ни динари, ни ништо муке марахатите ова. Агара кала мануша ко време ко хутали сам како кој шајбе амен сабе, ту менџа не нали амен кој сија. Поди која барвали писи амен, бе амен никој наштисо. Пошмингер таро азган луко, те веру и немпеске авера девела. Allah Hezke Azze ve Celle te prepişine namal. Quadia situațio Allah Azze ve Celle Ehude alaihisselam ukela quakvan narod. Ema kerela, ema nushalen. Abe pakan yek edinseno Allah Azze ve Celle. Ma keren shirki Allah Hezke Azze ve Celle. Akvas nosinela pal peste bari kazna. Akva uništinel tumen. Аква ка челтме ко пропас. Пошминге контрателе Неhude алейхиселаме. Абе туликава кере аменге ачаламаре папија со керенас нека на ту по паметно кикрове. Ја прекинин вакла пагерајату. Ке деа ситуација Хут алейхиселам ка керел добро. А ке мела кела тергјова англитуменде бујрум те дик јек муш нековел Bijet bal dali ka fali në manjë, bërëm ne ka pribligjinau për manjë. A qile sarinë? Gjanena soske na pribligjinge peleske. Gjanena soske na kergeleske nishto. Se bepja qalodoleske, so Ohut alaihisselam va kerga, wa inni etawakkalu ala Allah. Me dajandinama nuk la ko Allah azze wa jel. Odoleske Allah azze wa jel ka vakrel. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Кој да андинела ко Аллах Аззе ва Джел. O Аллах Аззе ва Джел тало леске доволно. А ке ситуација десна пе ко акти пекамберескор алейхиселам. Ко акти пекамберескор алейхиселам авела ек чороло ки Мека. Авела ко Ебу Джехел. Какрел о Ебу Джехел. Alum tiranemo borci. Gjeneame në manusha, uvek gjana ko slabicja telen, te gjallda te rodela dva čorlo po borci, kisila kalen, mërzhve doriga sa o borci, po zadovoljno sosjan rahatina pagljum to muj, a gjar završinel vamen. Gelo akva te demamo borci, mërzhve i këva katar sa o borci kada, kotar me tuke borçli. Miskin jakava, ulice me kakakla be pomožnjen vatelav, mo borči betaru akva Ebu Džehel dik soker namaj. Jak nakla ki hajgara telen, kakrel džane aso. Džava krla ko Muhammed ofkaril to borči. A o Muhammed alisam je timi. O Muhammed alisam paleste nikoj nane. Znači rela ki hajgara, Božem našti ništo te kerel tuki. Džala kva čorolo, huvela ko Muhammed aliselam, Vakela biçhageman be vejitute man me mukaya alum. Soiti muka. Vakela muka sima nashtim o borçi te laftaru Ebu Džehel. Pejgamberi sam vakel hajde manz. Lelo pejgamberi sam akale manushe gjalla ko Ebu Džehel.
кувела ку удари коле буџер. Вакела он мајкало борчи тира не акалеске. Кој буџер кала аџи керарит. А он народо акало кола кафирија дикена. Со уле буџер леске. Таро Мухамеди никој нанеле. Джала лела кала дуи кесеа алтыня кала лето борч. Гелепес. Лена ква Ебу Шейбе, Лена вера около Суфјан ибн Харб, Джана кој Ебу Џехл, о Ебу Џехл со улоту кевре. Со дар кугјатут бе таро Мухамеди одобор. Вакерла вала мапучен. Која два моменти кога ло Мухамеди вакерла те куелманге кудар, упралескере пикеди клумсине дуи лавија правге моја. Која два моменти ако не ранавас не манушеско борчат ла лавија, мороше рока хансин. Со салаква овела, одајан диве ко Аллах азза ва џел. Охут алейхиссалам пенела ленг, ме дајан динава ко Аллах, а ту мен бујрум. На приближинена. Ака на него изазов. Охут, о народ. Ајде, пошто ту пенеа сеан исправно, ту сеан пекамбери. Хајде бе теди казва торо девел. Хајде нека казни неламен кердова. Акела мај зазинела скри хол. Наве кердова. Аква итало дикен природа, која куве ако хако не касар. Те денгјатут бедова, она на астарелатут. Олај му кратке простор. Му кратке јекбеш, му кратке дујбеш. Иран тут ко Аллај. Ама тој по наодори како барикани пикереат. Не се. Која два моменти, Охут алейхиссалам керела дова ко Аллах азза ва џел, о Аллах керава ту ке дова уништи на кале народо. Се пошмингете керем пе ко барикани пе терела фенг. Лена леки хајгар, ајде бе вакела, каја дија казна? Дикено Аллах азза ва џел. Пало јек берш, прво со керела, а чакерела ленге обршим. Аква сајтало палален ки пустина за висинената робршима. Со значи не ладава. О земјодели уништингјо вела. Нанелен со те хан со те пиен. Со вела марохали. Вакер лајде ефтаџене нека му кемпе нека џан ки мека вакер. Одорига вакела те молинен пе девлеске те шај одевел те му кела менге бршим. Кога геле ефтаџене ки мека, тарленгери фамилија доđа кергјален, англаленде постајнге хајбе, пибе, разно алкохол, разно депсудуко, бистерге соскеале. Таројек пути се тинге пе абе амен алям довајаке сокераја каво. Пошминге те молинем. Еј бе Аллах, бича менге бршим, бича бршим. Таројек пути аке туке трино блакија. Парно, лолоем кало. Ему оправдалие гласов. Биринен са во облако мангена. Як наклакла ава кило кало пошукак тој ке бршим канел. Емакла мангамено кало облако. Вакела биринген томари пропас вакелем томаро азапи. Мира не напе напал. Не се пошминена тавено кале облакја према Јемен. Омоша пошминате радине авена аке облакија. Пошминела то вел балвал, дикено пейгамбери сама крила највише јаша пренесинела. Највише о пейгамбери алислам со дарала сине, дарала с некоја ка појавнил пе балвал. Ако велас не бршим смирингио велас не. Аман тари балвал о пейгамбери сам највише дарала сне. Кога поченле ја Ресулаллах соске дара ту тари балвал, крила валлахи о киамети кога ка пошминел о почеток лескоро ковел балвалај. Се џанелу Аллај опишингјалеске со десингјо вела кале народоја. Се и казна кале народо скоро Охут алейхиссалам пошминела балвалај. Бичален ефтаџенен хај биковен вакерла авриал таридис дикен со случингјо вела кава облако со Исав. Гелео ефтаџене те дикен сар уштена сине наупре,
Обарон не време од обор балвал управ на телесоперавјален ем чингелас неко момент илен го рошеро. Пош мингјао Аллах јаззе во джел пралале накале народоске, те му кела кана бари балвал шудри. Ефта ракја офто диве трајнела сине. Мега да вас и не мануша со сине ленгере чаве на мангенас не те веруинен, сматриненас не лен за останата. Ајде ту халян ту тере девле. Баро аджија улјан бе, па ту баро оджакове бе, по оджата роджакове. Ди кари се одживди пе хапјат вака чотке се нерен ки фамилија гјар. Ама сепак дукала е даде максимерски. Какрен, о худ кербе дова коалева лајте куртулинел мере максиме. Тогаш о худ али селам какерел, овна не туке фамилија. Се ов керела била чебукја. Дали примети не на јек бутија карик? Јек мануш кога менинела по дини, ништо више на нетут поврзаност леа. И ако се леа прав преку орат, менинѓали по родини, тут више на нетут ниса ви спојк. О Аллах јаззе во джел, соске би чалгален ге балвал. Тумен керена, тумен зорале. Тумен мислена, тумен ге конкуренција на не. Дике нијек тикни Аллах ескери балвал, со кергја тумендар. О Аллахи аззе во джел пралален, акален народо, джики крајко уништингја. Ко крај о Аллахи аззе во джел би чалгја кале птице. О иста дала птице пралален Аллах лилялен горо тело, емса со фрдингелен ко море, а ленгере кера ачиле читал. Соска Аллах кергја агар. О Аллахи аззе во джел кергја агар пралален, себепите му кел аргументи е народонге со авена пали ленде. Мадала тана итале забраниме те посетинем. Пекамбери алисалам кава керел. Кога на кената радала тана сигарен те на кен. Се вакерла ја Аллах ескери холи по наодори га трајнела вакерла. Се јармане Аллах ескери перела која дава тан. Магјаро Аллах јаззе во джел уништингја е ке народо, кога со препишингја е Аллахеске аззе во джел амал. Со заклучина е пралален тар аквава керибе е худескоро алейхи селам. Акатар заклучина е пралален дека о ширките препишине Аллахеске амал тало најбаро изазивибе е Аллахескери холи. Муксу уништинеа тере шукар делија, уништинеа торо дживдипе. А вербути халјоваја пралален. Секоја дајан дибе. Ки пара, ки позиција, ко мануша, сен губитникија. Макерен чалыми джанаваман филанеа, месюмамал филанеа, Муамали о филани на. Кер барипе е Аллахеа аззе во джел. Ако Аллах аззе во джел за мангелат, теке демпе туке сарине текерене си штета, ка нашти текерено се на Аллах аззе во джел со капхена. А вербути со требела те халјова пралале. Ако дикеа, о Аллах аззе во джел би чалела туке пара, ти бути джала, а ту нас јам покорне Аллахеске. Ту сјам ко гјунахи. Пара вела, мамисин деко Аллах мангела ту тадале. А два итало сар кога воздатут наупре, на не исто те пере таро први катем таро 10 спрат. Те пере таро први спрат вас прока паге. Аман таро 10 спрат те пере которана не те ракен тутар. Та јардо Аллах аззе во джел. Керела дале манушенге. Сјан непослушно. Ме дава тут. То осетине тут неовисно. Ко крај кога ка нафторо азапи,
Баш кога мислинеа се најрахати, тогаш Аллах азза ва џел канелту каква азапи управ торо шеро. Ема катарко крај со сватинаја, увек овен захвална ко Аллах азза ва џел, адва су и ситумен. Кој тало захвала е Аллахеске, о Аллах само повечинела леске, те деле само повеќе ен повеќе. Аллах тара киламентар леске рихоли, Аллах азза ва џел тара киламентар осекоа гюнахи, која маро калби то вел да сврстиме о манги па Аллахеско азза ва џел, ем лескере манги пате дореса леско задоволство, Аллах тумен тара кел, wa sallallahu alaihi wa sallam.